Eira Wen a'r Saith Corrach. Un tro roedd tywysoges o'r enw Eira Wen. Roedd ei gwallt mor ddu â glo, ei gwefusau yn goch fel rhosyn, a'i chroen yn wyn fel eira. Roedd llysfam Eira Wen, y frenhines, yn gas iawn. Roedd hi'n casáu unrhyw un a oedd yn fwy prydferth na hi. Roedd gan y frenhines ddrych hud ac roedd yn gofyn iddo, Drych, drych ar y wal, pwy yw'r harddaf ohonom i gyd? Bob dydd rhoddodd y drych yr un un ateb, Ti yw'r harddaf. Un diwrnod, dywedodd y drych hud wrth y frenhines mai Eira Wen oedd yr harddaf. Roedd hyn yn gwneud y frenhines yn genfigennus iawn. Dywedodd y frenhines wrth ei heliwr i fynd ag Eira Wen ymhell i mewn i'r goedwig a'i lladd hi. Dywedodd y frenhines wrth yr heliwr i ddod â chalon Eira Wen yn ôl iddi fel tystiolaeth ei bod wedi marw. Aeth yr heliwr ag Eira Wen i mewn i'r goedwig, ond ni allai ei lladd. Rhybuddiodd hi fod y frenhines am ei lladd. Rhedodd Eira Wen i ffwrdd i'r goedwig. Dywedodd yr heliwr gelwydd wrth y frenhines ac aeth â chalon mochyn iddi. Aeth Eira Wen at fwthyn bach. Meddyliodd, tybed pwy oedd yn byw yno? Roedd saith corrach yn byw yn y bwthyn. Pan ddaethant adref, cyflwynodd y corachod eu hunain i Eira Wen. Cysglyd. Blin. Hapus! Coc! Yn dwmp. Pisiog! Swil. Teimlai Eira Wen yn ddiogel gyda'r corachod, felly penderfynodd aros gyda hwy. Daeth y frenhines i wybod fod yr heliwr wedi deud celwydd wrthi a bod Eira Wen dal yn fyw. Cymysgodd hylif hud i newid ei hun i hen wraig. Gwenwynodd afal i'w roi i Eira Wen. Brasodd Eira Wen yr afal gwenwynig a syrthiodd i gysgu. Adeiladodd y saith corrach wely i Eira Wen. Un diwrnod, daeth tywysog golygus ar gefn ceffyl i mewn i'r goedwig. Gwelodd Eira Wen ac aeth ar ei liniau a chusanodd hi. Effrodd cusan y tywysog Eira Wen o'i chwsg. Gyda'i gilydd aethant i ffwrdd i deyrnas y tywysog a byw'n hapus am byth.